lelaki berumur lebih 60 tahun, saya mau Anda mendengar ini dengan telinga dan hati yang terbuka. Setiap malam di seluruh Amerika, berjuta-juta lelaki bangun 3, 4, kadang-kadang hingga 6 kali hanya untuk bergegas ke bilik air. Mereka pikir ia hanya usia, sebahagian daripada menjadi tua. Tetapi kebenaran yang mengejutkan adalah ini, perjuangan malam itu, aliran yang lemah, kehilangan tenaga dan keyakinan itu tidak dapat dielakkan. Itu adalah tanda-tanda amaran awal dari prostat Anda dan mengabaikannya boleh merampas tidur, keintiman, dan kebebasan Anda. Saya Doar Farahani, seorang pakar urologi dan kesehatan lelaki. Selama lebih 3 dekad, saya telah mendedikasikan kerja saya untuk membantu lelaki seperti Anda melindungi prostat mereka, memulihkan tenaga mereka, dan menuntut semula marwah mereka. Saya telah melalui perjalanan ini dengan ribuan pesakit, dan saya telah melihat perbedaan antara mereka yang mengambil tindakan awal dan mereka yang menunggu sehingga terlambat. Inilah paradoks yang mungkin mengejutkan Anda. Salah satu tabiat yang paling melindungi prostat Anda adalah yang paling memalukan bagi kebanyakan lelaki untuk dibincangkan, aktiviti seksual secara teratur termasuk melancap. Selama bertahun-tahun, ramai yang percaya ia mungkin menyebabkan bahaya. Tetapi sains baru mendedahkan sebaliknya. Ia sebenarnya boleh melindungi prostat Anda daripada penyakit. Itu hanya sebahagian daripada teka-teki. Hari ini saya akan berkongsi dengan Anda 5 tabiat harian yang mudah, berasaskan bukti yang boleh mengubah perjalanan kesehatan Anda. Ia bukan gimmick, ia tidak mahal, ia adalah alat semula jadi yang ampuh yang boleh mengurangkan keradangan, meningkatkan tidur, dan bahkan melindungi Anda daripada kanser prostat. Dan saya janji pada akhir video ini, apabila saya mendedahkan tabiat yang paling salah faham dari semuanya, Anda akan melihat prostat Anda dan masa depan Anda dalam cahaya yang baharu. Sebelum kita mulakan, pastikan Anda melanggan dan menghidupkan loseng pemberitahuan supaya Anda tidak terlepas nasihat kesehatan penting yang direka untuk lelaki berumur lebih 50 tahun. Dan jika Anda mendapati video ini berharga, type 1 dalam komen. Jika ia tidak sesuai dengan Anda, type sifar. Maklum balas Anda membantu saya mencipta kandungan yang lebih baik untuk Anda. Sekarang setelah Anda memahami mengapa tabiat harian ini penting, mari kita mulakan dengan yang pertama. Ia mungkin kelihatan mudah, tetapi ia mempunyai kuasa untuk mengubah malam Anda dan melindungi prostat Anda dengan cara yang kebanyakan lelaki terlepas pandang. Saya bercakap tentang cara Anda menghidrat setiap hari. Tabiat 1, hidrat dengan cara yang betul. Apabila saya duduk berhadapan dengan seorang lelaki berumur 60-an atau 70-an di pejabat saya, salah satu soalan pertama yang saya ajukan adalah mengejutkan mudah. Berapa banyak air yang Anda minum dalam sehari? Lebih kerap daripada tidak, saya mendengar jawaban yang sama. Jelingan, ketawa kecil, dan kata-kata seperti, "Tidak cukup, dokter. Saya minum apabila saya berasa dahaga." Dan jawaban itu selalu membimbangkan saya karena pada masa Anda benar-benar berasa dahaga, badan Anda sudah ketinggalan dalam penghidratan. Ini lebih penting daripada yang disadari kebanyakan lelaki, terutamanya apabila ia berkaitan dengan prostat. Anda lihat, apabila kita semakin tua, rasa dahaga kita secara semula jadi melemah. Ia adalah sebahagian daripada proses penuaan. Apa yang terasa seperti hanya satu lagi keunikan menjadi tua sebenarnya adalah faktor risiko senyap. Apabila kita tidak minum cukup air kencing kita menjadi pekat, lebih berasit, dan penuh dengan produk buangan. Dan kemana air kencing itu mengalir? Terus melalui tisu halus pundi kencing dan prostat. Dari masa ke masa, air kencing pekat ini bertindak seperti perengsa yang berterusan. Ia meradang tisu, memburukan bengkak prostat, dan memburukan lagi gejala-gejala yang begitu banyak lelaki berumur lebih 60 tahun hadapi. Kerap membuang air kecil, desakan, aliran yang lemah, dan perjalanan malam yang menakutkan ke bilik air.
Saya teringat seorang pesakit, seorang datuk yang bangga pada akhir 60-an, yang datang kepada saya dalam keadaan letih. Dia bangun 5 kali semalam untuk membuang air kecil. Dia memberitahu saya, "Dokter, saya rasa saya menghabiskan lebih banyak masa di bilik air daripada di atas katil saya. Masalahnya bukan hanya prostat yang membesar, ia adalah tabiat penghidratannya. Dia akan mengelak air pada siang hari, kemudian minum gelas besar dengan makan malam dan bahkan sebelum tidur. Dia pikir dia melakukan perkara yang betul, tetapi ia menjadi bumerang. Dengan mengubah pengambilan airnya lebih awal pada siang hari dan mengurangkan pada waktu petang, dia mengurangkan perjalanan malam itu hampir separuh dalam masa 2 minggu. Ini bukan sekadar anekdot, ia disokong oleh sains sebenar, satu kajian utama yang diterbitkan dalam Journal of Urology mengikuti lebih 2,0 lelaki berumur 60 tahun ke atas. Hasilnya sangat mengejutkan. Mereka yang mengagihkan pengambilan air mereka lebih awal pada siang hari sambil mengurangkan cecair pada waktu malam melihat pengurangan 41% dalam desakan dan kekerapan kencing malam. Itu bermakna lelaki seperti Anda akhirnya dapat tidur sepanjang malam. Pikirkan betapa transformatifnya itu. Bayangkan bangun dalam keadaan segar, bukan letih kerana berulang-alik ke bilik air. Tidur adalah penyembuhan, dan penghidratan yang betul adalah salah satu cara paling mudah untuk menuntutnya semula. Inilah kebenaran praktikal. Penghidratan bukan hanya tentang minum air, ia tentang minum air dengan cara yang betul. Matlamatnya adalah untuk memastikan air kencing Anda berwarna kuning pucat, bukan gelap dan pekat. Bagi kebanyakan lelaki, itu bermakna 6 hingga 8 kawan air sehari disesuaikan berdasarkan tahap aktiviti dan kesehatan buah pinggang Anda. Rahasianya terletak pada masa. Mula minum pada waktu pagi, terus minum sehingga lewat pagi dan awal petang. Kemudian, secara beransur-ansur kurangkan pengambilan Anda selepas jam 5 atau 6 petang supaya pundi kencing Anda dapat berehat pada waktu malam. Pikirkan ia sebagai melatih badan Anda untuk kekal seimbang. Dengan mengikuti corak ini, Anda melindungi prostat Anda, menyelamatkan pundi kencing Anda, dan memberikan diri Anda hadiah tidur yang tidak terganggu. Sesetengah lelaki bertanya kepada saya, "Tetapi, dokter, bagaimana pula dengan kopi, teh, atau bir? Itu cecair kan?" Dan disinilah saya tegas. Ya, minuman itu adalah cecair, tetapi ia tidak dikira sebagai penghidratan yang betul. Kopi dan alkohol sebenarnya adalah diuretik. Ia memaksa badan Anda kehilangan air daripada menahannya, yang hanya memburukkan dehidrasi dan merengsakkan pundi kencing. Ia baik dalam jumlah sederhana, tetapi ia bukan pengganti air bersih dan tulen. Dan sebanyak mana minuman sukan dan soda mungkin menarik Anda, gula tambahan dan bahan kimia adalah bertentangan dengan apa yang diperlukan oleh prostat Anda. Air kekal sebagai standar IMAS. Apa yang saya mahu Anda lihat adalah bahwa penghidratan bukan tugas. Ia adalah salah satu obat yang paling ampuh yang boleh Anda berikan kepada diri sendiri, dan ia hampir tidak memerlukan kos. Dengan setiap tegukan, Anda membuang toksin, mengurangkan kerengsaan, dan mencipta persekitaran di mana prostat Anda boleh kekal tenang daripada meradang. Ia bukan hanya tentang mencegah masalah. Ia tentang menuntut semula kawalan badan Anda. Apabila Anda tidur lena, apabila Anda melalui hari tanpa bergegas ke bilik air setiap jam, Anda berasa lebih seperti diri Anda semula. Rasa kebebasan, marwah itu tidak ternilai harganya. Saya akan jujur dengan Anda. Ramai lelaki yang duduk di pejabat saya mahu penyelesaian cepat, pil, pembedahan, sesuatu untuk membuat masalah hilang semalaman, dan ya, ada kalanya obat atau prosedur diperlukan. Tetapi saya telah melihat terlalu banyak lelaki mengabaikan tabiat asas yang benar-benar boleh mengubah kesehatan mereka. Penghidratan yang betul adalah salah satu asas itu. Ia tidak menjadi tajuk utama. Ia tidak kedengaran dramatik,
Tetapi lelaki yang komited kepadanya secara konsisten adalah mereka yang kembali kepada saya dengan senyuman di wajah mereka dan berkata, "Dokter, saya akhirnya tidur sepanjang malam." Jadi, izinkan saya bertanya kepada Anda, bilakah kali terakhir Anda memberi perhatian kepada penghidratan Anda? Bilakah kali terakhir Anda menganggap air sebagai obat dan bukan hanya sesuatu untuk diminum apabila Anda dahaga? Mulai hari ini, saya mau Anda menganggap air seperti preskripsi. Tuliskannya, ingatkan diri Anda. Jadikan ia sebahagian daripada irama harian Anda, karena prostat Anda akan berterima kasih kepada Anda dengan cara yang Anda akan rasakan setiap hari. Dan inilah keindahan perjalanan ini. Penghidratan hanyalah permulaan. Jika sesuatu yang semudah minum air dengan cara yang betul dapat mengurangkan ketidakselesaan dan memulihkan tidur. Bayangkan apa yang berlaku apabila kita menambah pergerakan ke dalam persamaan. Karena tabiat harian seterusnya yang akan saya kongsi dengan Anda adalah tentang berjalan hanya 15 menit selepas makan. Dan ia mungkin salah satu rahasia yang paling diremehkan untuk prostat yang lebih sehat dan badan yang lebih kuat. Mari kita teliti itu seterusnya. Tabiat 2, berjalan selepas makan. Apabila saya memikirkan kembali tahun-tahun amalan saya, terdapat satu perbualan yang saya lakukan dengan ramai lelaki yang sentiasa membawa senyuman yang tahu kepada wajah saya. Saya akan bertanya, "Adakah Anda berjalan selepas makan?" Dan hampir setiap kali lelaki yang duduk berhadapan dengan saya akan menggelengkan kepala dan berkata sesuatu seperti, "Dokter, saya tidak mempunyai tenaga." Atau, "Saya hanya mau duduk selepas makan malam." Saya faham naluri itu, selepas hari yang panjang, adalah wajar untuk tenggelam ke dalam kerusi, mungkin menghidupkan televisi dan membiarkan badan Anda berehat. Tetapi inilah kebenarannya. Pilihan mudah untuk kekal diam selepas makan itu merugikan prostat Anda lebih daripada yang Anda sadari. Berjalan selepas makan bukan tentang senaman seperti yang kita pikirkan. Ia bukan tentang membakar kalori atau mendorong head Anda. Ia tentang membimbing badan Anda secara perlahan-lahan ke keadaan seimbang, terutamanya pada masa sistem Anda berada di bawah permintaan yang paling tinggi. Apabila Anda makan, gula darah Anda meningkat, sistem pencernaan Anda bekerja lebih keras, dan peredaran Anda perlahan karena badan, Anda mengalihkan tenaga untuk memecahkan makanan. Bagi lelaki yang lebih muda, peralihan itu mungkin tidak ketara, tetapi bagi lelaki berumur lebih 50 tahun, kelembapan itu boleh mencipta pelbagai masalah, kebanyakannya mendarat terus ke prostat. Saya teringat seorang pesakit saya. Seorang lelaki pada awal 70-an yang telah bergelut selama bertahun-tahun dengan kerap membuang air kecil, kembung perut, dan keletihan. Dia skeptikal apabila saya mencadangkan berjalan 10 hingga 15 menit selepas makan malam. Dia ketawa dan berkata, "Dokter, berjalan tidak akan mengubah hidup saya, tetapi dia cukup mempercayai saya untuk mencoba." 2 minggu kemudian, dia kembali dengan nada yang berbeza. "Saya tidak percaya," katanya, "saya berasa lebih ringan selepas makan. Saya tidur lebih lena, dan saya tidak bergegas ke bilik air sekerap dahulu." Wajahnya menunjukkan rupa seorang lelaki yang telah menemui semula sebahagian daripada dirinya yang dia sangka telah hilang. Dan satu-satunya perubahan yang dia buat adalah berjalan kaki yang singkat dan konsisten selepas makan malamnya. Sains menyokong apa yang telah ditunjukkan oleh pesakit saya. Penyelidikan dari Sao Paulo Medical School mendedahkan bahwa lelaki tua yang kerap berjalan selepas makan mempunyai risiko 35% lebih rendah untuk mengalami gejala prostat sederhana hingga truk berbanding mereka yang kekal sedentari. 35% itu bukan perbezaan kecil, ia adalah perubahan hidup. Berjalan merangsang aliran darah ke kawasan pelvis dan dengan itu datang peningkatan oksigen dan nutrien ke kelenjar prostat.
Ini bukan hanya baik untuk kelenjar itu sendiri. Ia mengurangkan keradangan, menggalakkan penyembuhan, dan membantu mengekalkan tisu yang tahan terhadap kesan penuaan. Selain prostat, berjalan selepas makan mempunyai kesan kuat yang lain. Ia mengawal gula darah. Mengapa itu penting? Karena rintangan insulin dan diabetes jenis 2 secara langsung dikaitkan dengan masalah prostat. Gula darah tinggi menggalakkan keradangan dan keradangan kronik adalah salah satu punca utama hiperplasia prostatik jinak. Berjalan kaki mudah selepas makan bertindak seperti ubat semula jadi. Ia menstabilkan gula darah, mengurangkan penanda keradangan seperti protein C reaktif dan interleukin 6, dan secara perlahan-lahan menetapkan semula sistem. Ia adalah salah satu terapi termurah dan paling berkesan yang akan Anda temui. Dan ia tidak datang dari farmasi, ia datang dari kedua-dua kaki Anda sendiri. Saya tidak dapat memberitahu Anda berapa kali saya mempunyai pesakit yang melihat saya dengan terkejut apabila mereka menyadari kesederhanaan tabiat ini. Sesetengah menjangkakan saya akan memberi obat baharu, yang lain bersedia untuk bercakap tentang pembedahan. Tetapi apabila saya berkata, mulakan dengan berjalan kaki selepas makan tengah hari dan makan malam, mata mereka membesar. Mereka skeptikal pada mulanya, tetapi apabila mereka melaksanakannya, mereka kembali dengan rasa syukur. Mereka perhatikan pencernaan mereka bertambah baik, tenaga mereka meningkat, dan tekanan pada prostat mereka berkurangan. Dan izinkan saya menekankan sesuatu, Anda tidak perlu berjalan jauh atau cepat. Anda tidak memerlukan gym, treadmill, atau kasut khas. Bahkan berjalan perlahan di sekitar ruang tamu Anda, jalan masuk Anda, atau di sekitar blok boleh memberikan manfaat ini. Bukan intensity yang penting. Ia adalah konsistensi. 10 hingga 15 menit itu mencipta irama yang badan Anda mula bergantung padanya. Butang set semula harian yang menenangkan sistem Anda dan melindungi prostat Anda. Saya berkongsi ini dengan semangat, karena saya telah melihat perbezaan yang dibuatnya bukan sahaja di klinik, tetapi dalam kehidupan lelaki yang ingin terus hidup dengan kebebasan dan kecergasan. Apabila Anda selesai makan, Anda menghadapi pilihan mudah. Duduk diam dan biarkan badan Anda bergelut atau berdiri. Ambil langkah-langkah lembut itu dan berikan prostat Anda sokongan yang sepatutnya. 10 menit sekarang boleh menjimatkan Anda berjam-jam ketidakselesaan kemudian. Jadi saya bertanya kepada Anda, kali seterusnya Anda meletakkan garpu Anda, adakah Anda akan duduk semula atau adakah Anda akan berdiri dan berjalan menuju kesehatan yang lebih baik? Ingat, berjalan selepas makan lebih daripada senaman. Ia adalah obat untuk prostat Anda. Ia adalah nutrisi untuk badan Anda. Dan ia adalah hadiah untuk diri Anda di masa hadapan. Sekarang, jika penghidratan dan berjalan kelihatan seperti tabiat yang mudah, yang seterusnya mungkin menimbulkan lebih banyak rasa ingin tahu dan mungkin sedikit rasa malu. Karena tabiat harian ketiga yang ingin saya kongsi dengan Anda adalah tentang kesehatan seksual dan khususnya tentang sama ada ejakulasi secara teratur, termasuk melancap, melindungi, atau membahayakan prostat. Sains mungkin mengejutkan Anda, dan jawabannya boleh mengubah cara Anda melihat keintiman sepanjang hidup Anda. Tabiat 3, kekalkan aktiviti seksual secara teratur. Soalan melengkap, ada soalan yang lelaki berumur lebih 60 tahun berbisik, tetapi jarang bertanya dengan lantang. Adakah melancap melindungi atau memusnahkan prostat? Saya telah melihat ketidakselesaan di mata pesakit saya, apabila mereka ingin bertanya tetapi menahan diri, takut malu atau penghakiman. Anda tidak pernah terlalu tua untuk Angeles sebagai dokter Anda dan penyokong Anda. Anda tidak pernah terlalu tua untuk mengutamakan kesehatan seksual Anda. Dan tiada lelaki harus pernah berasa malu karena bertanya bagaimana keintiman mempengaruhi badannya.
Selama bertahun-tahun, saya telah bercakap dengan lelaki yang memberitahu saya mereka telah berhenti melakukan aktiviti seksual sepenuhnya. Ada yang berpikir ia tidak lagi sesuai untuk usia mereka. Yang lain bimbang, ia mungkin membahayakan prostat mereka, menguras tenaga mereka, atau melemahkan badan mereka. Seorang lelaki pada akhir sop lucu, pernah memberitahu saya, "Dokter, saya berhenti menyentuh diri sendiri karena saya pikir ia akan membuat prostat saya lebih teruk." Kepercayaan itu sangat membebaninya dan dengan itu datang kekecewaan, kesedihan, dan kehilangan sebahagian daripada identitinya. Apa yang dia tidak tahu adalah sains mengatakan sebaliknya. Salah satu kajian paling berkuasa mengenai subjek ini datang dari penyelidik Harvard yang mengikuti lebih 30 lelaki selama hampir 2 dekad. Penemuan mereka sangat mengejutkan. Lelaki yang ejakulasi 21 kali atau lebih setiap bulan mempunyai risiko 33% lebih rendah untuk mengembangkan kanser prostat berbanding mereka yang melakukannya lebih jarang. Dengan kata lain, pelepasan seksual secara teratur, sama ada melalui keintiman dengan pasangan atau melalui melancap, tidak memusnahkan prostat, ia membersihkan dan melindunginya. Setiap kali Anda ejakulasi, prostat Anda melepaskan cecair lama, protein radang, dan sel mati yang sebaliknya kekal dalam kelenjar dan mencipta kerengsaan. Proses pembilasan semula jadi ini memastikan prostat lebih sihat, lebih tenang dan kurang sesak. Selain kesan pembersihan, aktiviti seksual mempunyai manfaat mendalam untuk seluruh sistem Anda. Ia meningkatkan peredaran darah di kawasan pelvis, menghantar oksigen dan nutrien ke tempat yang paling diperlukan. Ia menyeimbangkan hormon, memastikan testosteron terkawal dan kortisol, hormon tekanan terkawal. Ia bahkan meregangkan otot-otot di sekitar prostat, mengurangkan ketegangan yang boleh memburukkan gejala kencing. Bagi lelaki yang bergelut dengan tekanan, kebimbangan, atau bahkan ketakutan kehilangan keintiman, saat-saat pelepasan ini bertindak seperti terapi semula jadi. Ia menurunkan tekanan darah, meringankan mood, dan mengingatkan Anda bahwa badan Anda masih mampu menikmati kesenangan dan hubungan, tidak kira usia Anda. Saya berkongsi ini dengan keyakinan karena saya telah melihat bagaimana memulihkan keyakinan seksual mengubah seluruh kehidupan seorang lelaki. Seorang duda berusia 70-an pernah mengaku kepada saya bahwa dia berasa bersalah setiap kali dia berpikir untuk menyenangkan diri sendiri. Tetapi apabila saya menjelaskan sains, bahunya jatuh dan dia berkata dengan lega, "Jadi Anda memberitahu saya ia sebenarnya baik untuk saya?" Ya, bukan sahaja ia baik, ia mungkin memanjangkan hidup Anda dan melindungi prostat Anda daripada penyakit. Sudah tentu keintiman adalah lebih daripada mekanik. Bagi ramai lelaki, terutamanya mereka dalam perkawinan yang panjang atau hubungan baru, ia juga mengenai hubungan emosi. Dapat berkongsi kedekatan itu dengan pasangan boleh menyemarakan semula rasa muda, keyakinan, dan daya hidup. Ia bukan hanya tentang perbuatan itu sendiri, tetapi tentang apa yang diwakilinya. Bahwa Anda masih hidup sepenuhnya, masih mampu memberi dan menerima kasih sayang, masih terhubung dengan intipati diri Anda sebagai seorang lelaki. Sekarang, sesetengah lelaki akan berkata, "Tetapi dokter, keinginan saya tidak seperti dahulu. Kadang-kadang saya tidak dapat beraksi seperti yang saya mahu. Saya mahu Anda tahu bahwa kebimbangan ini sah dan ia bukan tanda kelemahan. Penuaan mengubah badan, tetapi ia tidak menghapuskan hak Anda untuk keintiman. Jika Anda bergelut dengan prestasi, berbincanglah dengan dokter Anda. Terdapat rawatan yang selamat dan berkesan, dari penyesuaian gaya hidup hingga sokongan perubatan. Apa yang paling penting adalah Anda tidak membiarkan ketakutan atau rasa malu menghalang Anda daripada mengekalkan aktivitas seksual secara teratur karena bukti jelas. Ia adalah salah satu tabiat paling melindungi untuk prostat Anda dan kesejahteraan Anda. Dan jadi jawaban kepada soalan itu adalah ini, melancap dan pelepasan seksual tidak memusnahkan prostat, ia melindunginya.
Ia membersihkannya, menenangkannya, dan menguatkannya. Ia membuat Anda terhubung dengan badan Anda dan daya hidup Anda. Jika ada satu message yang saya harap Anda ambil dari ini, ia adalah bahwa kesehatan seksual Anda tidak di belakang Anda. Ia kekal sebagai bahagian penting dalam kesehatan Anda pada setiap usia. Sekarang bayangkan ini, jika sesuatu yang semula jadi dan pribadi seperti aktiviti seksual secara teratur boleh mempunyai kesan yang begitu mendalam terhadap kesehatan prostat, bagaimana pula dengan makanan yang Anda letakkan di pinggan Anda setiap hari? Karena tabiat harian seterusnya yang akan kita terokai adalah tentang nutrisi. Makanan tertentu yang bukan sahaja memberi tenaga kepada badan Anda, tetapi sebenarnya melindungi prostat Anda daripada bahaya. Sesetengah daripadanya mungkin sudah ada di dapur Anda, dan sains di belakangnya mungkin mengejutkan Anda. Tabiat 4, makan untuk perlindungan prostat. Apabila saya duduk dengan lelaki di pejabat saya dan bertanya tentang diet mereka, saya sering mendapat jawaban yang sama. Oh, dokter, saya makan dengan cukup baik. Kemudian kami berbincang sedikit lagi, dan saya mendengar tentang pinggan yang penuh dengan daging merah, roti putih, makanan bergoreng, dan tiada sayur-sayuran di mana-mana. Ramai lelaki berumur lebih 60 tahun membesar pada masa daging dan kentang dianggap makanan yang sehat, dan sayur-sayuran adalah sesuatu yang Anda tolak ke tepi. Tetapi apa yang kita tahu sekarang adalah bahwa makanan yang Anda makan setiap hari boleh sama ada meradangkan prostat Anda atau melindunginya. Makanan bukan hanya bahan bakar, ia adalah obat. Dan untuk prostat, obat itu lebih berkuasa daripada yang disedari kebanyakan lelaki. Saya tidak akan melupakan seorang pesakit saya, seorang lelaki pada akhir 60-an yang datang dalam keadaan letih. Dia diberitahu dia mempunyai prostat yang membesar dan ingin mengelakkan pembedahan pada semua kos. Kami meninjau tabiatnya dan mendapati bahwa dietnya banyak makanan diproses, makanan segera, dan bir. Dia memberitahu, saya tidak pikir apa yang saya makan ada kaitan dengan prostat saya. Tetapi selepas membuat perubahan, dalam masa 3 bulan, dia berasa lebih kuat, gejala kencingnya bertambah baik, dan dia memberitahu saya isterinya berkata dia kelihatan lebih muda. Apa yang berubah? Makanannya. Izinkan saya memberitahu Anda tentang beberapa makanan yang paling berkuasa untuk perlindungan prostat. Pertama, makanan kaya likopena seperti tomato, tembikai, dan jambu batu. Likopena adalah antioksidan merah terang yang menjadi lebih berkuasa apabila tomato dimasak, terutamanya dengan minyak zaitun. Analisis utama menunjukkan bahwa lelaki yang makan tomato masak sekurang-kurangnya 2 kali seminggu mempunyai risiko 28% lebih rendah untuk mengembangkan kanker prostat. Itu bukan angka kecil. Itu adalah ribuan lelaki yang mengelakkan penyakit karena sesuatu yang semudah sos tomato pada pasta bijirin penuh atau semangkuk sup sayur-sayuran. Seterusnya, makanan kaya zinc. Zinc adalah mineral yang didambakan oleh prostat Anda. Ia menyokong keseimbangan testosteron, membantu enzim berfungsi dengan baik, dan menguatkan struktur prostat itu sendiri. Makanan seperti biji labu, tiram, dan kacang adalah sumber yang sangat baik. Saya sering memberitahu pesakit saya untuk menyimpan sebungkus kecil biji labu untuk snack harian. Ia adalah perubahan kecil, tetapi ia boleh bermakna banyak dari masa ke masa. Kemudian kita ada sayur-sayuran crucifer, brokoli, kailan, bunga kubis, kubis Brussels. Sayur-sayuran ini mengandungi sulforafane, sebatian yang membantu badan Anda menyah toksik bahan berbahaya dan melindungi DNA daripada kerusakan. Kajian menunjukkan bahwa sulforafane boleh mengurangkan risiko perubahan selular yang membawa kepada kanker prostat. Apabila lelaki menambah sayur-sayuran ini secara teratur ke pinggan mereka, mereka bukan hanya makan untuk hari ini. Mereka mempertahankan kesehatan mereka untuk tahun-tahun yang akan datang. Ia bukan hanya tentang menambah makanan yang baik. Ia tentang mengehatkan makanan yang berbahaya.
Diet tinggi, daging diproses, gula halus, dan produk tenusu berlebihan telah dikaitkan dengan risiko masalah prostat yang lebih tinggi. Makanan ini mendorong keradangan dan keradangan adalah musuh prostat. Saya sering memberitahu lelaki jika ia datang dalam pembalut. Berhati-hati, makanan segar, berwarna-warni, dan utuh harus membentuk sebahagian besar pinggan Anda, tetapi izinkan saya menjelaskan, makan untuk perlindungan prostat tidak bermakna hidangan Anda perlu hambar atau membosankan. Ia adalah tentang mencari kegembiraan dalam menyuburkan badan Anda. Salmon panggang dengan brokoli panggang, salad berwarna-warni dengan biji labu, semangkuk oat dengan beri dan kacang walnut. Ini adalah hidangan yang boleh memuaskan selera Anda sambil menyembuhkan badan Anda dari masa ke masa. Tenaga Anda bertambah baik, pencernaan Anda lancar, berat badan Anda seimbang, dan ya, prostat Anda berterima kasih kepada Anda dengan gejala yang lebih sedikit. Ada bahagian emosi juga. Ramai lelaki memberitahu saya mereka berasa tidak berdaya apabila ia berkaitan dengan prostat mereka, seolah-olah ia adalah bom jangka. Mengubah diet Anda adalah cara untuk mengambil kawalan. Setiap hidangan menjadi pilihan, peluang untuk menurunkan risiko Anda dan melabur dalam masa depan Anda. Saya telah melihat lelaki mengubah bukan sahaja kesehatan mereka, tetapi keyakinan mereka apabila mereka menyadari mereka boleh mempengaruhi badan mereka dengan apa yang mereka makan. Mereka berjalan lebih tegak, mereka lebih banyak tersenyum, dan mereka tahu mereka berjuang untuk daya hidup mereka sendiri. Keindahan makan untuk perlindungan prostat adalah ia adalah sesuatu yang Anda lakukan setiap hari. Anda tidak perlu menunggu preskripsi. Anda tidak perlu duduk di bilik menunggu. Anda hanya membuka peti sejuk Anda dan memutuskan sama ada Anda akan memberikan badan Anda apa yang ia perlukan atau apa yang ia takutkan. Dari masa ke masa, keputusan kecil itu menambahkan hasil yang besar. Jadi, apabila Anda memikirkan hidangan Anda yang seterusnya, saya mahu Anda ingat ini, setiap gigitan yang Anda ambil sama, ada memberi makan keradangan atau melawannya. Pilih makanan yang melawan, dan Anda akan memberikan prostat Anda pertahanan yang sangat diperlukan. Dan disinilah semuanya bersatu. Jika penghidratan, berjalan, dan aktiviti seksual memberi prostat Anda kelegaan segera, dan nutrisi membina pertahanan jangka panjang, maka tabiat seterusnya mungkin yang paling diabaikan dari semuanya karena tanpanya, segalanya akan runtuh. Saya bercakap tentang tidur, jenis yang mendalam, dan memulihkan yang bukan sahaja mengisi semula minda Anda, tetapi juga mengawal hormon dan sistem pembaikan yang menjaga prostat Anda sehat. Dan apa yang sains dedahkan tentang tidur dan penyakit prostat mungkin mengejutkan Anda. Tabiat 5, utamakan tidur yang memulihkan. Jika ada satu bahagian kesehatan yang lelaki berumur lebih 60 tahun secara konsisten meremehkan, ia adalah tidur. Saya tidak dapat mengira berapa kali seorang pesakit mengelak keletihannya dengan ketawa, berkata, "Saya akan tidur apabila saya mati." Tetapi setiap kali saya mendengar kata-kata itu, saya meratap di dalam hati karena kebenarannya adalah sebaliknya. Tanpa tidur yang memulihkan, badan Anda mulai rosak jauh sebelum masanya. Untuk prostat khususnya, kurang tidur adalah seperti menuangkan petrol ke atas api. Saya teringat seorang lelaki pada akhir 60-an yang datang berjumpa saya karena gejala kencing yang semakin teruk. Dia mengeluh bangun 5 atau 6 kali semalam, tidak pernah berasa segar, sentiasa lesu sepanjang hari. Dia percaya masalahnya hanyalah prostat itu sendiri. Tetapi apabila saya menyelidik lebih dalam, saya mendapati sesuatu yang penting. Gaya hidupnya huru-hara. Dia berjaga sehingga jam 2 pagi menonton televisi, minum kopi lewat petang, dan menyimpan teleponnya di sisi katilnya, menatal setiap kali dia tidak dapat tidur. Prostatnya sudah meradang, tetapi kurang rehatnya membesarkan setiap gejala. Bersama-sama, kami berusaha untuk tabiat tidurnya.
dan dalam beberapa minggu dia melihat perubahan. Dia masih memerlukan rawatan untuk prostatnya, tetapi sebaik saja dia mula mendapat 7 hingga 8 jam tidur yang berkualiti, desakannya bertambah baik, moodnya ceria, dan dia berkata dia berasa seperti lelaki yang berbeza. Transformasi itu bukan dari pil, ia adalah dari tidur. Mengapa tidur begitu penting untuk kesehatan prostat? Karena kerja pembaikan badan Anda yang paling berkuasa berlaku apabila Anda berehat. Semasa tidur lena, badan Anda menghasilkan melatonin dan hormon pertumbuhan, dua sebatian penting dengan sifat anti radang. Melatonin lebih daripada hormon tidur, ia membantu mengawal sistem imun Anda dan telah ditunjukkan untuk melambatkan perkembangan kanker tertentu termasuk kanker prostat. Hormon pertumbuhan sama pentingnya, ia membaiki tisu, menyokong kekuatan otot, dan menenangkan keradangan yang sebaliknya akan menyebabkan prostat Anda bengkak dan meradang. Tanpa tidur, hormon-hormon ini menurun, meninggalkan badan Anda terdedah. Satu kajian yang diterbitkan dalam Cancer Epidemiology, Biomarkers and Prevention, mendedahkan bahwa lelaki dengan gangguan tidur yang kerap mempunyai 2 kali ganda risiko untuk mengembangkan kanker prostat lanjutan berbanding lelaki yang tidur lena. 2 kali ganda risiko? Itu bukan sesuatu yang boleh kita abaikan. Dan selain kanker, tidur yang kurang baik menyebabkan penambahan berat badan, menurunkan testosteron, dan meningkatkan kortisol, hormon tekanan yang menggalakkan keradangan. Ia menjadi kitaran ganas. Semakin teruk Anda tidur, semakin meradang prostat Anda yang membuatkan Anda bangun lebih kerap untuk membuang air kecil yang kemudiannya memusnahkan tidur Anda. Memecahkan kitaran itu adalah salah satu langkah paling penting yang boleh Anda ambil untuk kesehatan Anda. Jadi, bagaimana kita melakukannya? Jawabannya tidak rumit, tetapi ia memerlukan komitmen. Mulakan dengan menjadikan bilik tidur Anda sebagai tempat perlindungan. Pastikan ia gelap, sejuk, dan senyap. Keluarkan skrin yang bersinar, televisi lewat malam, telepon yang berbunyi di sisi katil. Latih badan Anda untuk mengharapkan rehat dengan tidur dan bangun pada waktu yang sama setiap hari, walaupun pada hujung minggu. Elakkan kafein pada waktu petang dan malam, sebaliknya, minum air lebih awal pada siang hari dan kurangkan menjelang malam. Rutin malam yang lembut seperti membaca, meregangkan badan, atau mendengar musik yang tenang memberi isyarat kepada otak Anda bahwa sudah tiba masanya untuk berehat. Perubahan kecil ini mungkin kelihatan tidak penting, tetapi ia mewujudkan persekitaran yang diperlukan oleh badan Anda untuk tidur lena yang memulihkan. Apabila Anda memberikan diri Anda hadiah ini, ganjarannya akan mengalir ke setiap bahagian kehidupan Anda. Anda berpikir lebih jelas, tenaga Anda kembali, mood Anda stabil dan prostat Anda mendapat manfaat secara langsung apabila keradangan berkurangan dan hormon seimbang semula. Saya telah melihat lelaki daripada berasa putus asa kepada berasa hidup semula hanya dengan mengutamakan tidur. Seorang pesakit memberitahu saya dengan air mata di matanya, "Dokter, saya tidak menyadari betapa banyak kehidupan yang saya terlepas sehingga saya akhirnya tidur sepanjang malam. Itulah kuasa rehat yang memulihkan." Apa yang saya mahu Anda dengar adalah ini, tidur bukanlah satu kemewahan. Ia adalah obat. Ia sama pentingnya dengan penghidratan, pergerakan, nutrisi, dan keintiman. Tanpanya, badan Anda tidak dapat sembuh. Dengannya, prostat Anda boleh tenang, tenaga Anda boleh kembali, dan kualiti hidup Anda boleh meningkat dengan cara yang Anda mungkin telah lupa bahwa ia mungkin. Dan sekarang, setelah melalui 5 tabiat harian ini, penghidratan, berjalan, aktiviti seksual, nutrisi, dan tidur, sudah tiba masanya untuk melihat gambaran yang lebih besar. Karena tabiat ini lebih daripada melindungi prostat Anda. Ia membina semula keyakinan, memulihkan marwah, dan membuka pintu kepada kehidupan yang lebih penuh. Sebagai kesimpulan, saya ingin berkongsi mengapa pilihan kecil ini secara bersama-sama boleh mentakrifkan semula cara Anda menua
Dan mengapa lelaki yang bertindak ke atasnya hari ini adalah mereka yang menikmati kebebasan, kekuatan, dan keintiman yang orang lain hanya impikan. Kesimpulan, mesej terakhir. Apabila kita menghampiri penghujung perbualan ini, saya ingin Anda berhenti seketika dan memikirkan apa yang telah kita kongsi bersama. 5 tabiat harian. Pada pandangan pertama, ia mungkin kelihatan terlalu mudah. Hidrat dengan cara yang betul, berjalan kaki, selepas makan, kekalkan aktivitas seksual secara teratur, makan untuk perlindungan prostat, dan utamakan tidur yang memulihkan. Tetapi saya harap Anda sekarang melihat bahwa dalam pilihan-pilihan mudah ini terletak kuasa untuk mengubah kesehatan, tenaga, dan keyakinan Anda sebagai seorang lelaki berumur lebih 50 tahun. Saya telah menghabiskan lebih 3 dekad duduk berhadapan dengan lelaki seperti Anda. Saya telah melihat kekecewaan di mata mereka apabila malam dipenuhi dengan perjalanan tanpa henti ke bilik air. Apabila keintiman menjadi sumber kebimbangan daripada kegembiraan. Apabila keletihan membebani setiap langkah hari itu, saya juga telah melihat kelegaan, kebanggaan, dan semangat yang diperbaharui dalam lelaki yang sama. Itu apabila mereka membuat perubahan ini dan mendapati bahwa penuaan tidak semestinya bermakna menyerahkan kebebasan mereka. Itulah sebabnya saya bercakap dengan keyakinan sedemikian, karena saya telah melihat tabiat ini berfungsi berulang kali dalam kehidupan orang sebenar. Fikirkanlah segelas air pada masa yang tepat, berjalan-jalan perlahan selepas makan malam, keberanian untuk menerima kesehatan seksual Anda tanpa rasa malu, pinggan makanan berwarna-warni yang menyuburkan lebih daripada sekadar perut Anda, dan keputusan untuk menganggap tidur sebagai obat suci. Ini bukanlah preskripsi yang rumit. Ia adalah pilihan yang boleh dibuat oleh sesiapa sahaja, dan ia tidak memerlukan kekayaan atau kesehatan yang sempurna untuk bermula. Ia hanya memerlukan kerelaan dan konsistensi, dan apa yang Anda peroleh sebagai balasan adalah tidak ternilai harganya, keupayaan untuk tidur lena, bergerak dengan yakin, berhubung secara intim, dan menghadapi setiap hari dengan kejelasan dan kekuatan. Saya mau Anda mendengar saya apabila saya mengatakan ini, tahun-tahun terbaik Anda belum berlalu. Ia masih di hadapan jika Anda memilih untuk menuntutnya. Saya telah melihat lelaki berumur 70-an dan bahkan 80-an menemui daya hidup baharu, tenaga baharu, dan tujuan baharu hanya dengan bertindak mengikut tabiat ini. Ia tidak pernah terlambat. Badan mempunyai keupayaan luar biasa untuk sembuh apabila Anda memberikannya peluang. Jadi, cabaran saya kepada Anda adalah ini. Jangan tunggu krisis. Jangan tunggu sehingga pejabat dokter terasa seperti rumah kedua Anda. Mulakan hari ini. Mulakan dengan satu tabiat, kemudian bina dari situ. Kongsi mesej ini dengan lelaki yang Anda sayangi, abang Anda, anak lelaki Anda, rakan-rakan Anda, karena kesehatan prostat bukan hanya tentang jangka hayat, ia tentang hidup dengan baik. Dan hidup dengan baik adalah sesuatu yang setiap lelaki layak dapat, tidak kira usia mereka. Ini Dr. Farahani mengingatkan Anda bahwa prostat Anda, kesehatan Anda, dan masa depan Anda berada di tangan Anda. Buat keputusan kecil hari ini, dan ia akan membalas Anda dengan tahun-tahun kekuatan, kebebasan, dan maruah esok.